Intayo iti MMSU University Student Council. Lagi siyang katapo iti fundraising activity para kada iti biktima apo iti ginggined. Intema naman iti dahito na nakamat a report, earthquake alert tayo kay na Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Earthquake alert. Idol Lawrence, go ahead. Manarimaan ti panagukuan dagiti miyembro ti MMSU University Student Council ti tulong para kadagiti apektado ti magnitude 6.9 aging kined iti Cebu Province. Basar ti impormasyon ket mga saysayang ka ti Student Council ti fundraising activity para kadagiti biktima ti kined kina umapapelada ti interong Ilocos community at tumulong da kuma kadagiti agkasapulan ket ti basit a maipay ket dakkel a pagyamananda. Ini daytoy a panawagan ti University Student Council ket ne palaon no kasano at tumulong kas iti panagidonar ti kwarta ken panagiwaras iti daytoy a mensahe da kabayatan na kadagiti agidonar ket adanto ti may issue a resibo a maited kadakwada iso asigurado a maipaay a sibubukel ti tulong da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.